Episcopal Conference of Malawi, ECM, latulutsa chikalata chimene chikukamba nkhani ziwiri zitatu zokhudza mmene dziko lino la Malawi likuyendera. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox timafuna kuti tikupempheni kuti mukhale pomwepo kuti timvere limodzi kuti kodi chikalata chimenechi chochokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM, chikuti bwanji. Tiyeni tikhale limodzi. Zikomo abale ndi alongo mwa Khristu. Tikukulonjerani m'dzina la Yesu Khristu amene ali Mbuye ndi Mpulumutsi wathu. M'nyengo ino ya Lenti tikupemphedwa kuti tisinkhesinkhe za moyo wathu mowunikiridwa ndi mthenga wa Yesu Khristu omwe ukupezeka m'Baibulo ndiponso potsata chitsanzo cha Ambuye chimene adationetsa pamene adali pakati pathu zaka 200 zapitazo. Pa tsiku la phulusa tidapakidwa phulusa pa mphumi, mawu awa akunenedwa kuti, Lapani ndi kukhulupirira mthenga wabwino. Mawu amenewa amatitsogolera m'nyengo ya Lenti pamene timakumbukiranso misteri za masautso, imfa ndi kuuka kwa Ambuye Yesu. Nthawi ino ya Lenti tikusinkhasinkhanso modzifunsa kuti kodi ngati dziko la Malawi tili pati? Chaka chino tikwanitsa zaka zinayi tili mu ulamuliro wa boma la Tonse Alliance. Ngati Amalawi atadzifunsa kuti kodi moyo wathu wasintha poyerekeza ndi mmene udalili zaka zinayi zapitazo? Yankho la Amalawi ambiri ndi lakuti palibe chimene chasintha m'moyo wathu. Ndi zoonekeratu poyera kuti zimene boma la Tonse Alliance linkalonjeza palibe chimene chikukwaniritsidwa. Ndi zoona kuti dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga mliri wa COVID-19, mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi ngati namondwe wa Freddy, chilala, kusefukira kwa madzi ndi zina zotero. Mavuto amenewa asokoneza ndondomeko zogwirira ntchito, anthu ambiri adataya miyoyo yawo, midzi yochuluka idakokoloka ndi madzi ndi kuononga katundu wambiri wa anthu. Komabe pa nthawi yomweyi takhala tikuona kulephera kwa atsogoleri athu pa zinthu zosiyanasiyana. Atsogoleriwa amangobwebweta kapena titi kulubwalubwa ndi kumanena zinthu zopanda pake mosafuna kusunga zomwe adalonjeza kwa anthu a dziko lino. Ndipo m'malo moti azikwaniritsa malonjezo akale, pano ayambanso kulonjeza zina zatsopano zimene sizingakwaniritsidwe mpang'ono pomwe. Kodi nkhani ingokhala yomangolankhula mawu opanda pake? Mawu opanda pake tikunenawa akhala akulankhulidwa pa mitu yotsatirayi. 1. Mikumano yopanda phindu ndi a President. Amalawi anzathu, pokwaniritsa udindo wathu wolankhulira anthu ovutika, ife takhala tikuyesetsa kukumana ndi a President maso ndi maso maulendo angapo, koma sitikuona kusintha kulikonse pakayendetsedwe ka boma ndiponso pa chisamaliro cha anthu osauka. Takhala tikuchenjeza atsogoleri oyendetsa boma kuti ngati kusayendetsa bwino kwa boma kupitirira, zinthu zidzanka ziyipirayipira mdziko lino kuposa mmene zidalili zaka zinayi zapitazo. Mwatsoka ilo lomwe, zomwe tidanenazi zapherezera. Pamene kukumana kwathu ndi a President kwakhala kopanda phindu, ife ngati Akhristu tili ndi chiyembekezo chakuti tsiku lina zinthu zidzasintha. Pofuna kuti kusintha kumeneku kuchitike mwamsanga, tafuna kuti kulira kwa Amalawi ambiri osauka ndi ovutika kumveke, ndipo pakuyenera kukhala njira zina zakuti kusinthaku kutheke. 2. Katangale. Pakali pano katangale wafika poyipa mdziko lino. Kuyambira akuluakulu mpaka kutsika m'munsi, anthu odziwika akusanduka olemera kosasimbika pakanthawi kochepa, podyera anthu osauka ambirimbiri masuku pamutu. Chokhumudwitsa ndi chakuti katangale walowerera m'magawo osiyanasiyana a moyo m'Malawi muno. Umu ndi mmene zinthu zilili masiku ano. Anthu ochita katangale akhala akuyesetsa kuchita zinthu zofowoketsa ndi kulepheretsa mabungwe olimbana ndi katangale kuti asagwire ntchito yawo mokomera Amalawi komanso chilungamo. Zimene zikuchitika tsopano ndi kungobwatikidwa kapena titi kupusitsidwa kuti tiziti ntchito yolimbana ndi katangale ikuchitika. Ngati anthu okhulupirira Yesu Khristu, tikuyenera kukhalabe ndi chiyembekezo, osataya mtima. Potsamira pa chiyembekezo cha Chikhristu, ife tikuyamikira amene amadzipereka modzikhuthula, ndipo chitsanzo ndi bungwe la zamalamulo la Malawi Law Society ndi ena otero, amene amakhulupirira kuti katangale ndi chimo ndipo akuchita ntchito yotamandika kulimbana ndi mchitidwe woyipawu. Iwowa sanatayebe chiyembekezo chakuti chilungamo ndi chotheka kuchikwaniritsa pansi pa utsogoleri wabwino. 3, Pansi pa ulamuliro wa boma la Tonse Alliance. Kodi chikuchitika nchiyani ndi atsogoleri athu? Ife tazindikira kuti zina zokhumudwitsa zimene zikuchitika atsogoleri athu akuona ndiponso nthawi zina akukhudzidwa ndi zotsatirazi. A. Nkhani yakuchepetsa ndalama zogwiritsa ntchito atsogoleri ndi nkhambakamwa chabe. Nkhani ndi yakuti palibe chimene chasintha. Amangopereka zifukwa zopanda pake kuti akhale pa ulendo omwe umasowa ndalama zambiri zapathumba, allowances, komanso anthu ochuluka okhala nawo pa maulendowa. Mchitidwe woterewu wasanduka ngati chizolowezi chomwe chimawonongetsa ndalama zambirimbiri zomwe ndi misonkho ya anthu osauka. B. Anthu akudabwa kuti zikutheka bwanji kuti anthu amene akufufuzidwa pa nkhani ya katangale akupatsidwa mwayi wochita malonda osowa ndalama za mamiliyoni a madola pamene dziko lathu likusowa ndalama zakunja. C. Madilu okayikitsa pakati pa boma ndi ogulitsa katundu angosanduka chizolowezi pakati pathu. Palibe kuganizira anthu osauka amene amazunzika tsiku ndi tsiku kuti apeze zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Kulira kwa anthu osauka sikumveka chifukwa cha ndondomeko zolakwika zogulira katundu m'maunduna ndi mabungwe ena a boma. Izi zimachitika chifukwa cha anthu amene amadzitcha amkhalapakati, omwe ena mwa iwo ali ndi ubale ndi alangizi a purezidenti ku nyumba ya boma. D. Taona akuluakulu ena okayikitsa akutetezedwa popanda china chilichonse chomwe akuthandizapo pa ubwino wa dziko lino. Izi zimachititsa kuti dziko lathu likhale pa chiopsezo chokhala ndi ngongole yambiri kuonjezera pa imene tili nayo kale. E. Taonapo mtolankhani wina amene akukhala mobisala chifukwa chonena zoona zokhudza katundu wopita ku gulu la asilikali ankhondo, amene munthu wina woganiziridwa kuti akukhudzidwa ndi nkhani yakatangale akuyenera kuperekera. Kodi iyi ndi njira yofuna kutibwezeretsa ku ulamuliro wa chipani chimodzi? F. Ndife wokhumudwa kumva kuti pali mphekesera yakuti anthu ena akufuna kusintha lamulo lachisankho lakuti wopambana azipeza mavoti oposera theka la anthu ovota 50 plus 1%. Kulimbikitsa maganizo otere nkulakwa kwambiri, chifukwa kudzakhala ngati kufuna kusintha malamulo oyendetsera dziko, ngati momwe ena m'mbuyomu ankafuna kuti mtsogoleri wa dziko azitha kusankhidwanso kachitatu. Ngati ndi zoona kuti anthu ena ali ndi maganizo oterewa, ife tikuwalangiza kuti chinthu cha nzeru nkulekeratu kukhala ndi maganizo oterewa, chifukwa zidzakhumudwitsa anthu ambiri. G. Mchitidwe okonderana ndi vuto linanso pakati pathu. Kalembedwe ntchito ka anthu m'boma kamaoneka kuti ndikokondera mtundu kapena chigawo chimodzi. Amalawi onse ngofanana. Pa nthawi ya kampeni tinkamva kuti mchitidwe wokonderana udzakhala mbiri yakale, koma zimene tikuona tsopano zikusiyana ndi zimene zinkalonjezedwa. H. Pali mpungwepungwe wokhudza lipoti lonena za kusintha ndi kukonza kagwiridwe ka ntchito m'boma, Public Service Reform Report. Anthu ambiri akuganiza kuti mu lipoti limeneli muli mfundo zabwino zambiri zothandiza kukonzanso kagwiridwe ka ntchito m'boma, koma ndi zodabwitsa kuti lipoti ili likusungidwa mwachinsinsi. I kukuoneka kuti a Tonse Alliance sakulabadira za malonjezo amene adachita kwa anthu. J Pologalamu yopereka zipangizo za ulimi zotsika mtengo yangosanduka ngati nthano chifukwa opindula ndi anthu ochepa. Kodi fetereza uja Malawi adawuzidwa kuti adzagula pa mtengo wa 4995 kwacha pa thumba limodzi ali kuti? Zotsatira za izi ndi zakuti dziko la Malawi likulephera kukhala ndi chakudya chokwanira. K Mphamvu ya ndalama ya kwacha yatsika kwambiri pamene ndalama zimene anthu amapeza ndi zochepa. L Mazunzo anthu okhala ku midzi afika podetsa nkhawa. Mabanja ena akungogona osadya kanthu chifukwa sangathe kugula fetereza pa msika. Vutoli lakulanso kwambiri chifukwa chosowa mvula yokwanira. M Makolo ndi alezi akulephera kulipirira ana awo school fees, ndipo pa chifukwa ichi ophunzira ambiri sakupitiriza maphunziro. Izi zidzalepheretsa dziko lathu kupita patsogolo. N Misewu yathu ikunka iwonongekera. Mwachitsanzo, misewu yayikulu ya M1 ndi M5 ndiyochititsa manyazi kuyendamo. 4 Mabwalo a milandu. Ngakhale ku mabwalo a milandu, oweruza milandu adaleka kugwira ntchito mwachilungamo ndipo m'malo mwake adalowerera mchitidwe wakatangale ndi wokondera. Sichinsinsinso ayi kuti anthu ena oyimira anzawo pa milandu, lawyers, akulemera popereka ziphuphu kwa oweruza milandu pofuna kuti pasakhale chilungamo. Oweruza milandu ena saopa munthu wina aliyense chifukwa amadziwa kuti palibe amene angawadzudzule. Amatenga zaka zambiri kuti mlandu uthe, koma ngakhale amachita izi poyerayera, palibe uyo amawadzudzula ndi kuwapatsa chilango. M'malo mwake ndi anthu oterewa amene amakwezedwa pa udindo. Tikukhulupirira kuti unduna wa chilungamo ukubwezera mbuyo chidwi cha bungwe la Malawi Law Society pa ntchito yawo yofuna kukhazikitsa lamulo lothandiza kuti oweruza milandu azigwira ntchito yawo mwachilungamo. Lamulo limeneli ife tikugwirizana nalo chifukwa kukhala ndi malamulo abwino ndiye maziko a dziko lililonse lofuna kuthetsa katangale. 5 Kuzunza anthu achikulire powaganizira kuti ndi mfiti. Anthu ena achikulire ku Malawi kuno akukhala ndi mantha chifukwa chakuti moyo wawo uli pa chiopsezo. Anthu ambiri achikulire, amuna ndi akazi, ali pa chiopsezo choganiziridwa kuti ndi mfiti ndipo amachitiridwa nkhanza za mitundu yosiyanasiyana, komwe nkuphwanya ufulu wawo wachibadidwe. Mchaka cha 2023 chokha, achikulire okwana 78 adazunzidwa ndipo 25 mwa amenewa adaphedwa pa zifukwa zoganiziridwa kuti ndi mfiti. Nkhani yomwe idachitika posachedwapa pa 27 December 2023 yokhudza kuzunzidwa kwa mayi wina dzina lake Christina Chiwoko wa zaka 66 ndipo amachokera m'mudzi wa Mwanza, mfumu yayikulu Chiwere, mboma la Dowa, ndi chitsanzo cha nkhanza zochitira anthu achikulire m'Malawi muno. Mayi Christina adafotseredwa mpaka mkhosi kwinaku akufunsidwa ngati amachitadi zaufiti. Pamene nkhani zozunza amayi ndi abambo achikulire zikunka zichulukirachulukira, taona kuti palibe chimene boma likuchitapo mogwira mtima pofuna kuthetsa mchitidwewu. Njira imodzi yolimbikitsira chitetezo ndi chilungamo cha anthu achikulire ndiye kukhazikitsa malamulo okhwima otetezera anthu oterewa. Boma silikusonyeza chidwi chenicheni chofuna kubweretsa ndi kukambirana bilu yokhudza anthu achikulire ku nyumba ya malamulo kuti likhale lamulo. Lamuloli litakhazikitsidwa, pali chiyembekezo chakuti amuna ndi akazi achikulire adzatetezedwa ndipo adzakhala ndi mwayi wopeza chilungamo pa nkhani zowakhudza. 6, Kulemekeza ndi kusamalira chilengedwe. Ndichachidziwikire kuti dziko lapansi lili pa chiopsezo chachikulu chifukwa cha kusintha kwa nyengo ndiponso chifukwa cha kulephera kwathu pa ntchito yosamalira zachilengedwe. Ngati tipitiriza monga tikuchitiramu, mibadwo ya mtsogolo sidzakhala ndi podalira pa moyo wawo. Dziko la Malawi likuyenera kulemekeza mapangano amene lidachita mokhudzana ndi kusintha kwa nyengo ndi chilengedwe. Tikupempha boma kuti liyikepo chidwi pa mitu yotsatirayi: A, Kusamalira ndi kusunga bwino nkhalango zathu. B, Kupitiriza ntchito yodzala mitengo. C, Kupeza njira zina zophikira m'malo mwa makala. D, Kulimbikitsa kugwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ndi njira zina zophikira. E, Kulimbikitsa njira zina zokhazikika pogwiritsa ntchito zachilengedwe. F, Kupititsa patsogolo njira zamakono za ulimi, mwachitsanzo njira za mtayakhasu ndi zina zotero. 7, Kufika pothera moyo Bagamoyo m'malo mofika ku dziko la lonjezano. Amalawi anzathu, tili ndi chisoni chachikulu ponena kuti chifukwa cha mavuto ochuluka amene atchulidwa mkalatayi, Amalawi ambiri ataya chiyembekezo ndi boma la Tonse Alliance ndi utsogoleri wake. Ngakhale kuti tidali ndi chimwemwe ndi chiyembekezo kuti boma la Tonse Alliance lidzatitsogolera bwino pa ulendo wopita ku dziko la lonjezano, koma patangopita zaka 4 zokha, Amalawi ambiri takhumudwa, kupatula anthu ochepa okha amene zawo zikuwayendera chifukwa ali pa ubale ndi akuluakulu ena. Pakali pano Malawi wafika ku Bagamoyo, omwe ndi mzinda ku gombe la nyanja ya mchere mdziko la Tanzania. Kumeneku akapolo ogulitsidwa ankati akafikako ankatayiratu mtima ndi chiyembekezo chokhalanso mfulu. Ifenso ngati Amalawi, m'malo mofika ku dziko la chilonjezo ndi la ulemerero, tikuwumirizidwa kukhalabe mdziko limene tinkafuna kulisiya, lomwe ndi dziko la njala, matenda, umphawi, katangale ndi zina zotero. Motero Amalawi ambiri akuona kuti palibe chimene chingachitike kuti dziko lino lisinthe kapena kuti moyo wa anthu upite patsogolo, kupatula anthu ochepa okha amene zawo zikuyendera bwino. Sakuona wina aliyense wa mboma amene amakhudzidwa ndi mavuto awo kapena amene angathe kusintha zinthu mowakomera. Akudzifunsa kuti kodi atsogoleri a boma limeneli angayankhe zotani kwa Mulungu pa funso lomwe Chautayo adafunsa Kaini loti, kodi m'bale wako Abele ali kuti? Mwinatu atha kuyankha monga adachitira Kaini kuti, sindikudziwa, kodi ndine mlonda wa m'bale wanga? Nkhani yochokera mu Genesis 4 verse 9. 8, Mikangano ya mzipani za ndale. Ndife wokhumudwa kuona kuti mikangano ya mzipani za ndale ikupitirira. Mikangano yosathayi mathero ake akukhala kuchotsana mzipani kapena kutenga ziletso ku mabwalo a milandu. Mkuona kwathu, zimene zikuchitikazi zikubwezera mbuyo ufulu wa demokrasi ndipo zili ndi kuthekera kuononga dziko lathu ndi kukulitsa umphawi wadzaoneni. Kodi anthu amene akukanganawa akuchita izi pofuna kudzatumikira pa zaubwino wa Malawi kapena akungofuna kudzakwaniritsa zolinga ndi zofuna zawo? Amalawi akulakalaka patakhala zipani zodzagwira ntchito zokomera nzika zonse mdziko m'malo mongokwaniritsa zofuna zawo zokha. 9, Kuyipa kwa kusalolerana pa zipembedzo. Pakatipa taona kuti kusalolerana kwa anthu pa zipembedzo zosiyanasiyana kukunka kukulirakulira, ndipo pakhala pakuchitika nkhanza zovulazana komanso zonyozana m'madera ena a dziko lathu lokonda mtendereli. Ife tikudzudzula mwamphamvu mchitidwe wina uliwonse wochitirana nkhanza za mtunduwu. Mchitidwe wa nkhanza ngosayenera kuchitika masiku ano a demokrase, makamaka mdziko ngati lino lomwe ndi loopa Mulungu, lachikondi ndi lolemekeza malamulo, ndiponso lokhala ndi ufulu wachipembedzo. Tikupempha nzika zonse kuti zilemekeze zikhulupiriro za anthu ena ndi kulola kuti anthu enawo azipembedza mwaufulu. Tikupemphanso magulu achitetezo kuti akaona zoterezi zikuchitika azithamangirako msanga ndiponso mosakondera. Tikupempha atsogoleri onse azipembedzo, akhristu kaya atsogoleri azipembedzo zina, kuti tizilimbikitsa chikondi, mtendere, umodzi ndi chilungamo. Kuchita zinthu zotsutsana ndi izi kumachokera kwa oyipa uja yemwe ndi Satana. 10, kukonzekera chisankho cha 2025. Zoona, ine ndiye amene ndimadziwa zimene ndidakukonzerani, zakuti mudzakhala pabwino osati poyipa, kuti mukhale ndi chiyembekezo chenicheni pa zakutsogolo, atero Ambuye, malinga ndi Yeremiya 29 verse 11. Pamene mneneri Yeremiya ankanena mawu awa, nkuti Aisraeli ali ku ukapolo chifukwa chosamvera Mulungu. Mneneri wonama wina adauza Aisraeli kuti Mulungu adzawapulumutsa ku ukapolo wa ku Babuloni pakapita zaka 2. Koma mneneri Yeremiya adabwera kudzakonza zinthu. Iye adalengeza nkhani yokhumudwitsa yoti Aisraeli adzakhala ali mu ukapolo wa ku Babuloni kwa zaka 70. Izi si zimene Aisraeli ankayembekezera kumva, chifukwa zinkatanthauza kuti m'bado wathunthu udzafera ku ukapolo. Koma chimene Mulungu akufuna kuti Aisraeli adziwe ndi chakuti iye ali ndi dongosolo lothandiza anthu a fuko losokeralo. Iwo akuyenera kusungitsa chikhulupiriro chawo mwa Mulungu. Chiyembekezo chimenechi chidzawalimbitsa mtima mzaka zambiri zakutsogolo. Potengera zokhoma ndi mavuto amene afotokozedwa mkalata ino, titha kuganiza kuti dziko lathu lino ndi lotembereredwa. Komatu izi sizoona. Mulungu sataya ana ake. Ifenso pamene nthawi ikupita tikuyenera kukhazikika pa chikhulupiriro chathu chakuti Mulungu sangatitaye kapena kutiyiwala. Chikhulupiriro chathu mwa Mulungu wachifundo chitithandize kukhala ndi mphamvu mzaka zikubwerazi, tikusendera pang'ono-pang'ono ku chitukuko ndi ulemerero. Mulungu amafuna kuti tigwirizane naye pofuna kuti tichoke m'masautso amene tili nawo. Njira imodzi yogwirizana naye ndiye yakutengapo gawo mwanzeru pa chisankho chikubwerachi. Ngakhale kuti mavuto amene tikukumana nawo ndi chifukwa cha kulephera kwa atsogoleri amene satha kuyendetsa bwino dziko, ifenso ngati nzika komanso ngati anthu amene timavota, mavutowa ali pakati pathuwa ndi chifukwanso chakuti ifeyo tidalephera kusankha atsogoleri oyenera. Motero pamene tikuyandikira chisankho cha 2025, tikufuna kukumbutsa aliyense kuti a kusakhala ndi chidwi ndi zandale kumatanthauza kusalabadira za moyo wako, za ubwino wako, za ntchito, ufulu ndi tsogolo lako. B, ndale zimasowa maziko amphamvu zovomerezeka ndi zotsata mfundo za umunthu ndi zothandiza. C, nkofunika kuti aliyense akhale ndi ufulu wovota pofuna kuti amene angasankhidwe akhale ovomerezeka ndi anthu. D, ndi chinthu choyenera kuti achinyamata agwiritse ntchito ufulu wawo wovota, chifukwa zotsatira zachisankho ndi zimene zidzawongolere tsogolo lawo. E, nzika iliyonse ili ndi udindo wolankhula za ufulu ndi chilungamo. F, pamene tikuyandikira chisankho, Mmalawi aliyense akuyembekezeka kukhala nzika yabwino popewa nkhanza ndi makhalidwe ononga zinthu. G, mabungwe ofalitsa mawu, ndalama, mphamvu ndi boma kapena zipani Zingathe kugwiritsidwa ntchito molakwika ndi anthu andale ndi cholinga chofuna kupeza mavoti ochuluka. H, ndikofunikira kufunsa oyima nawo pa chisankho chikubwerachi kuti mbiri yawo pa nkhani yotumikira anthu ndi yotani. Tisasankhe munthu pa chifukwa chimene iye ali kapena komwe akuchokera kapenanso potengera maubale ake ndi anthu ena. 11, kuomba mkota. Sitikuyenera kupitirira monga mmene zinthu zilili mdziko lathu lino. Atsogoleri athu asiye mkhalidwe wophangira ndi wotumikira okhawa amene adawasankha. Tikusowa kupatsa mphamvu mabungwe amene amayenera kuyang'anira zochita za boma mopanda ndale kulowererapo. Aphungu aku Nyumba ya Malamulo akuyenera kusiya mchitidwe womangokamba za ndale. Zomwe taona posachedwapa ku Nyumba ya Malamulo ndi zochititsa manyazi. Tikuona ulamuliro wopanda masomphenya mdziko muno. Ili ndi gwero la mavuto amene tikukumana nawo. Pokhapokhapo atsogoleri atasiya mkhalidwe wadyera ndi wophangira, nakhala ndi chidwi choyendetsa bwino dziko lino ndi kuyesetsa kuthetsa katangale, zinthu zitha kusintha. Koma tikapanda kutero, tidzapitirira kukhala m'mavuto amene tili nawo tsopano. Tikupempha kuti pakhazikitsidwe lamulo lomveka bwino limene lidzathandize kuwongolera bwino ntchito za kumabwalo a milandu. Mdzina la Ambuye Mulungu, tikupempha atsogoleri athu kuti amve kulira kwa anthu osauka ndi kuchitapo kanthu. Tipemphererenso kuti nyengo ya Lenti ino ikhale yotithandiza kutembenuka mtima, ndipo chikondwerero chathu chakuuka kwa Yesu Khristu pa chaka cha Pasika chikhale chiyambi cha moyo watsopano wa Malawi onse. Tipemphe kuti Yosefe Woyera, bambo womulera wa Ambuye Yesu Khristu, ayang'anire dziko lathu kuti Mulungu ayike mwa ife mtima wodzilemekeza, wachilungamo, wokonda dziko lathu, wachikondi ndi wamtendere. Tikupereka zosinkhasinkha zathuzi mowunikiridwa ndi Mzimu Woyera ndiponso mu uneneri wa Mariya, mfumukazi ya Malawi ndi Afrika. Mulungu, dalitsani Malawi, mumsunge mumtendere, gonjetsani adani onse, njala, nthenda, nsanje. Lunzitsani mitima yathu kuti tisaope. Mdalitse mtsogoleri nafe ndi mayi Malawi. Malawi, dziko lokongola lachonde ndi ufulu, nyanja ndi mphepo ya m'mapiri, ndithudi tadala. Zigwa, mapiri, nthaka, dzinthu, mphatso zaulere, nkhalango, madambo abwino, ngokoma Malawi. O ufulu, tigwirizane kukweza Malawi ndi chikondi, khama, kumvera, timutumikire pa nkhondo nkana pa mtendere. Cholinga nchimodzi, mayi, bambo, tidzipereke pokweza Malawi. Asayinira ndi Most Reverend George Tambala, President Archbishop of Lilongwe, Right Reverend Montfort Stima, Vice President and Bishop of Mangochi, Most Reverend Thomas Msusa, Archbishop of Blantyre, Right Reverend Peter Musikuwa, Bishop wa Chikwawa, Right Reverend Martin Mtumbuka, Bishop wa Karonga, Right Reverend John Ryan, Bishop wa Mzuzu, Right Reverend Peter Chifukwa, Bishop wa Dedza, Right Reverend Alfred Chaima, Bishop wa Zomba, Right Reverend Yohane Nyirenda, Auxiliary Bishop wa Mzuzu, ndi Right Reverend Vincent Mwakhwawa, Auxiliary Bishop wa Lilongwe.